You're watching Siyanqoba Bitit, your guide to better living with HIV and AIDS. We are talking about traditional circumcision and HIV. Linda chose to have his circumcision done at a hospital. He then went through a traditional ceremony. How did the community and other Abakweta feel about this? Yeah, like ziveki zintathu, 2 weeks and Sizamkhupha nje uLinda. Ulinda besebenzisa zalapha esikhwetheni. Into ezifana nezidwashu. Amacephe la ebechola ngawo. Nesitsha esebesebenzisa. Sizawushiyeka apha zona zezalapha. Sizawuchiswa zona nakuchiswa ithondo elakhe. Aya esiXhoseni. Ya umka uzawuthi siya esiXhoseni abelibona ithondo lakhe liyavutha. Ahambe ke ngokusimsa esiXhoseni. Sawufika njalo esiXhoseni, akafike akaphumule kancinci. Uphumula kwakhe phaya emaxesheni emva kwedinara samchwentsisa uLinda. Yawudibana ke namanye amadoda phaya elokishini. Amchwentsise leyilondo kube mandi. Naye uzawuthi azifumane uba ungulo muntu ebefuna uba nguye. see my headache is painful and my stomach is loose. Yeah. Because I want to sleep. I sleep well. Don't eat like a properly food. Take it as a same, right same. You don't sleep, yeah. When you're sleeping just for 5 minutes. And you must be wake up. No sleeping. Yeah. Or in like a queer way bag and about uyagula kaphilanga and HIV. Then through like sibalisela ngezinto abazenza ku tech ne support groups abazenzayo. Then yaqalisa njalo ngonathi sanomda sengabanye abakhwethu mamela lapha kuye ingxaki yakhe. Wathi unathi wasinika ne understanding ukuthi noba unesifo gawulayo but uyakwazi uba ulandoze uyafana nabanye abantu awohlukanga like kufuneke kuhlale nimanyene ningabantu. Uthela ukhona ninazi kangoku simoleni. Kubaze. Ethenga wani kalo zenibeni. Ntomba bakudala ore. When they come, we shave them, and then when they leave the circumcision school, we shave so that they must leave everything here.
ukuthambisa ke akathambiswa nje umntana noba ngubani na onezinto like wealth, discipline nantoni zonke ezo zinto. So kufuna lo muntu ospecial. So ke apha ekhaya amongst the family, ifamily yabelieve uba ndinguyena muntu osuppose into yoba uyazenza ke ezi zinto. Nako ndizamthambisa, and then sibane ndithambisa nje kuyinto ofuna ndisithethile kuye uba njani ndithambisa nje uthambiswa ndim, ingase afunde ukuba why ethandiswa ndim. So funeka azame ukubamba ifamily, that family trend. Ndazibona into sebudodeni, ndabona ubunzima basebudodeni. Abanye amadoda ke aye andisupporta, abanye amadoda nawo akhona ke andigatyayo. Yendlela endenze ngayo ubudoda bam, andifuni abantu bakuthi bandiblame, ndenzela nabanye abantu in future bakwazi ubuya, because amakhongo amaninzi ayafa entabeni angabuyi kungaziwa uba yintoni ewabulalayo. So to be a man, I'm very glad now.